Nipan pitor tiso tanang yuslo. Nipan physical bus tanang dulo. Ni Hello everyone, Katuwi Phanta, ani kang sam kadom, and namaste, rong channel official YouTube channel in pen. Pini pialam abang pia vlogs no tang tadi pini nili labang solam nang tu mana paklang ponji bang ke thang takali. Nili tum kar biang long along, nam along Facebook along kopi si kacetak lu kopi si hur ke cui lu kopi si ka viral do tang tadi. Meglang no lang no alam ka lama jan sili tu foto same nolom theklo inglo. Apen la solong alang li kacuklem ve bang fis same litum kar biang long kar biham phang phan kar biang long arat phan alang li dia chu hang mate lam klar ka chiti la bang so blok sang kuma paklang ji lapen nili si chuning ri bang ka la bang sonong la sonanong no kamlang no meglang no sai bang ekang ton ting ton popesen li same chuning ri don lo athela bang so sai ke hadi ke me ho sai ke kali katu ko beta family do edone rap do ala hala kacuklem nta adona rap do ala kacuk tip ho bang ta adona rap do la sedi itun ke bang gilangar ni kala so sai bang klem te dra ke me sai le klem te posi kenang lapen isibani li rong chitim official YouTube khoi ban jame chorolo kacuk klem ve ka bang phi stame alang li rada hong jai mate kar biam phang phan kar bia society phan same alang li klar tak pan chathan do alang li chusikar lo nili klem vek lo pala malang li chathani lo lapen labang su ke klem vek palang alang li kumama men si ke en ma kumama phan si ka paro kon thuma labang so ana lamkan ni tumlang sina lapen lang tang lo patang te nili rong chicken official YouTube channel phanta nijang east west kedo akar bis tame nili YouTube channel lang ke lang atun ans tame please pen like share comment subscribe ang pop sining kelo rong chicken official YouTube channel phanta patang te lang lapen ang nili jawja katu gawi kelang pajur ing nang totang te lapan si ilitum cheng ing nang kelang non ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang litum khanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nilitum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ni ning ke hang pen la so chupa viral ji puwe kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke Emily sarta nili phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa joi ni nita mani hala so hut bang han ka chathan pitor ti so han ka chathan na joi ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si pitor ti so han la so kisung ala hai Emily pen message text long chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuki de ji polo alam me ke ni phan pitor ti so tanang use lo ni phan physical bus tanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busita Emily long ke dami po huta pitor ti so snai pon lo plus room hada ke enta pitor ti so si ke en lo ako ni phan physical tang klem ve lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam no sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta pitor ti so sina ke toy la pen ke pitor ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke pugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni to physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jp po truben si tu mi do relationship po ane kanila la pen ke ni la so lam ka thana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son chi matha lo mane hodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni me khang mobile kali pitor ti so mobile si ni phana ke pi adoi ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en vek ke pitor na ke pia phone pen sini ke en di la pen ke pitor ni phanang toy te poson te ni dam di de ji polo ni phan la hai latum se khinu kam na ke ja pon ason lo latum se phan man ti jot na ke jor lo latum se ni phan Emily long ke jor jor ta en la pen ke non do thulang la so video ke en dam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane dam puta ni imboji la an lo latum sidang ke toy punang kumat mar phan si pudak no naman ke la bagay pudam nang ko Agustin Sarsi
Pitor han toy tahay, pitor la sinipan ke toy. Non la so Agustin ke kumatlo. Agustin Kramsa. Ni laan ke alang peta pura face to face ke chit heklong puke komplit lang. Sita ni amunin han talaan ka chini o puke kalilang. Sita arnisi ke mani bank chithan o join ni sini ka chini la pen ke pitor la so video a join ni pen. Poisa start 30 lakhs sta 1 lo si arjulong. Kumata tum lo so paisa wan ke. Pitor ti sopen Agustin Kramsa. Kumata long pen lo ke pan ke. Oh, Emily da Singleng Sarpen si Arjulong. Sita nili phanke 2 lakh betang pi lagi. Aho kalam sinon chikliada. Ako kes sini phanake thon ni hem si. A pitor ti so nang bisa se dela so pitor ti so poisang ke thon ke ni neng tum ta do. Sita ni hem tum phan la hai lam chithan the chithan hai he. Ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana ga doi ni ma jo han ta la so lam chi than the pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sta ko an ni post lo la si ni li hin pen ke so tap pen pin ren lo Peter ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam Cipa clear dak de pulote latum non mat puta punang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong ci pipo la pen ke emini sarong ke toy vekta pitor ti sosian toy veklo apunta pitor ti sosian kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen sini sar si auto driver hanta chinki pen sini ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alanga hem long si chini nikinaan niki chini ni quarter lo sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ne pilon ni sini ki matha dam ni yat ta chini ne la pen hak pen bang det pen hadi video a mobile pitor lang chipelo pitor long sido philo la det pen tani han physical lang claim khitla physical lang claim det sini tum ke dam ki rang ta pitor ne pon lo nang ke ban lo hotel ta pitor ti so siki en lo nang ya bi bang bom hu ke abi Sita hala so a video enam det pen ahun ajo amat nihan physical do. Room ki en le kaprek sita nihan physical la claim det a physical ala ngami thang room det sada. Agustin Kramsa da kachira tu kwat he bang ke pitor tiso ni phanang than lora join ni sini la da Agustin Kramsa kachira rap dun do puning je dak lo. Alam na ke la so 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la suhut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hindi nang jong klok pensi ni phan la so video nang chibor i sita la so video ka abilo ni nang mehang pa bang plastic card biko a video sini send Agustin Kramsa phan ke la so sini phan nang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat dam de sita non ke ni dam na ko proje ni phan la an na pa viral ko ni phan na ke pa viral so thok la an so se alang tum posto na ni la an so se inside ang ipusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti sofan make condemn mane pinren no pinike jong sila solam no naman pangsam se pinyang bong pinangbong pangsam se plote Agustin Kramsa pen pitor ti solam ke nilong duulan nila aso se si pa viral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasungateng la tum no naman la tum AI pen do kabunay tulune matelaan mga chini sita ni phan ke Mathari Mirdalin nang video ke Pitor Tisopen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita latum arlo pen nili phansta nang chujor detlo lapen ke pinang anar sotum hasta lason ni phana son thot ke phoson si halatum hanta chujor pukon ni ki pudan ji puke lasi Agustin Kramsa ta kimi obang kali puta chini lo Pitor tiso putani ke kimi obang kali puya chini daklo alam na ki pipo se chini daklo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan Emily bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enot pu anta la tum se ke toy join ni si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porgut Pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karja du nang ye dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inu dukwo
sarke plangjin ta hai sitani inut man ijot duk bok sitani tani man ijot do ni ta inut arsopi ni family do ni background do ni hem du bok ta hai ni family tu plan o ta hai la tumhan man ijot ni sijor era teng sitala so man ijot ki jor din ke agostin kam sapen pitor kisosi ne phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan stana chu jor lo man ta nang jor pilo la tumsi so la pen agostin kam sa nang tum akime chikrong la dinot nang tum akhat akime chikrong la ta nang ning alo ke hingno ta tulo la pen ke non so arlo tum ha ni phana son thot man nang ki jor la pen ni phana son nang thot ta ke chu jor kapre khan ke chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang ku sita la hai bang ton no jong se in ton te protest so tak pa nang li tum phan non ama fire pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rada tum sita agostin kam sa pen pitor ti so hanga ke mit ke hok rinot nili mithan ke phuan ta choklo kapre tum phona ni lo si nili hin pen ba ke je thang phon lo arlo so khan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita me la hai na tu sta inton ever agostin kam sa pen pitor ti so non mat josi ni ke viral that a video nang itum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang itum lam klar chipi pe lote nili hin pen ke so that pen sita kes pusita chedan nan kokpo josi non ama la hai video a photos non na pa chidilet le lo tangte rat along sita nili nang itum a videos pusita nang itum a character pusita nili panan koklipo panan kokpo alaman ke nili phan ke nang tum sem toy ve nang tum sinili main pen posa chowe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la som taxi ka pre handa jor no la pen ke no na matu alat non chini pang link usta la hai video pe na join ni ke ni phana pasung det ta hai la pen ke non ni agostin kam sa pen pitor han la so estimate chipide apot la so alam boy ka chipia join ni nili phanai pasung ni han sta bor ita hai la pegi ni han ni prans na armut ta hai ni family phan sta pasung ta hai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phanai pasung prote agostin gram sa pen pitor tiso se adai chi en vek dangi lake pitor tiso la pen agostin gram sa no namat la hai a video pachidilet non pachidilet le prote la que ni rata honga no estaba na kopo la pen ke pitor tisopen agostin kam sa ke lamkar chipi vek nan ko chipi pe prote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni na tum me hengno kam pusta na tum do la pen ni phan sta nang klem vek alam potke na tum han apaklang vek ji ake hai emele bidasing le aphan sta ni lihin pen tuning rilo non epran ke misenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non iprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do uta hai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lera nang inut emele man pen chipi pen do vet thak vet chinki vet le do ignor ni nang itu phana chehang ike nili phan ma tu tabe na ke ther na ke hap putabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe taka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panje putabe ajat tabe nili ningarlo ni phanon ko son na kisung la so kisung pen ni ko son si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be phan ko son pe sila tuhan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang itu phana chehang nang kok lo na chekhan nang kok lo rat ang lo sita